So dara na magbuhi na ang ato ang pro kategory. Be kinsay nakahuli na totong pro. Dara na ray by tate ba? Okay. Dara na ray by tate. Oh dara na yo Jan Polarangis. Alaka dara na. Oh Teresa pa ikadua. Travis Lacno. Ala ray by tate na naguna bay. Ray by tate na naguna. Teres na pa, Travis Lacno, dara na! Woo! Grabe ka pang lupa na yun. Oh. Dara na, naguna yapon. Ray by tate. Teres na pa. Dara na yun. Ray by tate. Dara na, Teres na pa. Travis Lacno. Jan Polarangis, Philip Emilio. Nunoy Bandigan. Dara na. Woo! Woo! Grabe. Travis Lacno. Nagpapirap na. Ray by tate ka muna naguna. Malo by Teres Sapat. Dara na ray by tate. Teres Sapat gapon, Travis Lacno gapon, Jan Polarangis, Philip Emilio. Dara ray by tate. Alaka di kita nagkaduol na si Teres Sapat. Nagkaduol na dara na, inuparay na. Alaka dara na Terence and ray by tate. And dara Alaka Arangis. Oh, alaka grabe bay. Oh, ala nilahos. Grabe Jan Polarangis bay. Grabe tiran dribble, labi na umulahos. Nang overjump si Jan Polarangis. Kapuha pa katira yung dinenta. Ray and Terence Sapat yapon. Tara. O yapon. Tara, og direta. Travis Lacno, Jan Polarangis and Philip Emilio. Tara. Tara na, kinukuruyan tulo. Hala. Woo! Mapuwa, oy. Tara, Pinoy Bandigan. So, tara na yun. Tara na, nagkadool na si Terence Sapat. Karay by tate. Ala, gamay na lang. Alaka, dara na. Hoy! Alaka! Grabe, gitira ni Terence Sapat ang dribble. Nakuha niya si Ray by tate. Grabe, the Warriors yun. Nara, minor na si Ray. Nagkalayo na, the Warriors. Naguna na yun, Terence Sapat. Palo by Ray by tate. Muna ang puntos ron. Terence Sapat na, ang naguna. O dara na, last lap. Ready na, ang white flag. Tara, white flag. Kang Terence Sapat. Woo! Follow by Ray by tate. Ray by tate. Ha? Dara, ito ikatulo, Travis Lacno. Ito si Terence, oh. Ayun na si Terence by, tara, oh. Follow by Ray by tate, tara. Sure na si Terence Sapat. Tara, Terence Sapat. Ready na ang kwan. Ang trigger flag na. Ready na. Para kang Terence Sapat. Tara, ready na, tara. Oh, Terence Sapat, naguna. Tara, Terence Sapat, the Warriors. And follow by Ray by tate. Tara, Ray by tate. Ah, skebison nga pon. And dara na yun, no? Jan Polarangis, ikatulo. Muna ikatulo, Jan Polarangis. So, muna to ang pro category. So, Doy Bandigan. Dara. So, salamat.